لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد. والصلاة على رسولنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. شرح منهاج المحلي بحث النفقات. بله. فصل الجديد قول جديد إمام الشافعي رضي الله عنه enneha eyn nefakate tecibu yevmen fe yevme yani günlük robro nafaka yap. Bele. Lâ tecibu bit temkini lel akdi. Ha, me berê gotibû ji xwe viya. Yani bi temkini yani cinik bispêre mêrek Ah. ne ku ji hîna aqd şêd. Bele. Vel Yani kadimu bele. Bele kavli bele. kadim tecibu bil akdi. Bi akdê vacib dibe çünkü nikah çêdibe ve testaqiru bi temkini û bi temkinê jî kevestîn dibe. Heta temkin çênebe sîvda çênabe. Bele. فلو امتنعت منه التمكين سقط Ah. Bele. فإن اختلف في أي في التمكين ملك جنك اختلاف يكرر Tamam. صدق على الجديد أو يقول جنك يقول مقصبات يكي ملك قلنا ملك تقبل كما لأن الأصل أصل عدمه عدم تمكين Bele. وصدقت على القديم سر قول قديم بطنا جنك قبوله كما لأن الأصل بقاء ما وجبه çünkü بعقد نفقه واجبه الجوري قديم يعني. Eh. Madem vacibe asıl nefaka demek ki devam. İhtilafa da botna cinke. Bele. فإن لم تع فإن لم تع... تعرض عليه مدة Bele. فإن لم تعرض عليه مدة Bele. وهو ساكت عن الطلب أيضا فلا نفقة فيها. Bele. Oldu mu? Bele. فإن لم eğer ki ku lem ta'rid aleyhi muddeten müddeti cünükul seri arz nekir yani em bêjin xujira temkin nekir ne guva sera hazırım Tamam. ve sakitün medik jî deng neke ani talebi talaba temkini eyda çawa ku cünük ve arz neke ew jî deng neke Hı. فلا نفقة فيها نفقة بذي مديدة تنه على الجديد كما لانتفاء التمكين كمكي تمكين Bele. وتجب نفقة تلك المدة على القديم سرقولي قديم نفقيوي مديك جنك كل عرضناك ومديك ديناك نفقة واجبة إسلام مسقطة مسقطة نفقته Bele. وإن عرضت عليه نعم. نقول تري عرض بك كان بعثت إليه يكبشنا وأني مسلمة نفسي إليك Ah. أس نفسه تسليم تتكن Bele. و- والتفريع على الجديد وهي عاقلة سرقولي جديد أني مسلمة نفسي إليك Hı. سرقولي جديد قلب عقل به يعني بجب نفسه تسليم بكم أوابه وجبت نفقتها من بلوغ الخبر له Ah. Yani kavli cedid dibêje gere aqlî be. Kavli qedîm be ne aqlî be jî e, hema ku xeberê bişîne e, ew arzkirina wê yeterlî. وإن عرضت عليه وعرضك كان سيدنا- بعثت إلي أني Seyda caciye telefona مسلمة نفسي إليك Seyda caciye telefona xwe bi keys ke. E, Wisa cana e, denk de. Cana denk de wisa gorînîkî jê diçe. أو أو دنجي توكي دنجي Perwanê ye. أرواني ولا ني أو Aca. دنجي قبل E tamam. دنجي Tamam o zaman. وإن عرضت عليه جنق العرض بك كان بعثت إليه إني مسلمة نفسي إليك Hı. نفسه تسليم تتكم آه عبارة قريب قينا والتفريع على الجديد وهي عاقلة بالغة وجب والتفريع على الجديد Tamam. يعني عرضت عليه أي والتفريع على الجديد التفريع عرضت عليه وجبت من بلوغ الخبر. Ev ya şerh qewlê cedîd e, qewlê qedîm dibê bi eqdê wacib dibe çima? Ne wisa? Erê. Tamam. Ve hiye aqiletun baligatun weceb nefeqetuha min buluğil xeberî lehu ji mêr. Tamam. Fe in gabe belkî ne hazir be ey in kana gaiben kan ey kana gaiben an belediya ji beledê jî tê ve refe'atil emre ilel hakim Muzîreten lew ji hakim re zar bike, teslîm e, teslîmî mêrik dikim. Ketebel hakimû li hakimî beledî, hakimê bajarê jin kir bi hakimê beledê jin mêrik re bişîne li yuellîmehul hale ji bo ku vî halî bielimîne va pîreke te xwe teslîmî te dike. Feyecîû leha ew ê mêrik were ji bo jinikê bî tesellumîha wê qebûlkirina wê. Ew yuwekkile men yecîû leha yetesellemuha ya yekî tike wekîlê xwe bêhara wê bîne. Ve tecibun nefeqetu nefeqe wacib dibe min hînî min weqtî teslîmî ji wexta ku jinikê bê xwe teslîmî te kir. Ve yecîû ve yekûnul mecîû bînefsîhî ew wekîlîhî hîne elîmehu bilhalî. Min xeyrî texîrî. Û ê hatin jî bi ya bi xwe yê bişîne were bive we ya xwe di wekîlê xwe ê bişîne di wexta ku durimê elimî de îca mecî jî min xeyrî texîrî bê texîr. Yanî îro bisekin bi sibê filan tune ye. Ew ê mêrik xeberê bişîne ya ew ew were belê. Ya mêrik hera wî bîzatî wê bîne we ya xwe te yekî têke wekîlê xwe bere wê bîne. Belê. Fe in lem yef'al ma zukire, mêrik neçû wê nanî ya wekîl neşand, we meda zemenu wusûlî îleyha, zemanê ku em bêjin mesafa rê derbas bû. Yanî mêrik karibû di rokî de biçe wê ban ya bata, e. Neçû nanî. Tamam. Û ferede el hakîm, qadî, ew ê qadî nefeqe ferz bike fî malî, di malê mêrik de ew ê hukm bike. Tamam. We ceale û bigerîne kel kel mutesellimi leha. Weka ku eynî mêrik malê xwe teslîm bike kê. We ceale kel kel çi ye? Kel mutesellemi leha. Kel munselimi leha. Munselimi leha. Eh. Wekî ku yanî wê teslîm qebûl kiriye ewsa. Erê, rast e. Çima? Li'enne l-mani'a minhu engel ji mêrik e. Ah, tamam. Ve lem yete'arrad l-Begaviyyu ve geyruhu te'arruda lirref'i ila l-hakimi ve ketbihi nivîsandina hakim xwe ji meselê re behs nekir. Erê, tamam. Bel qalu gotine tecibun nefeqetu min hîni yasilu l-xeberu ileyhi. Ah. Û tê nefeqe wacib e ji hîna ku xeber bigihîje mêrik. Endî e çare ba malî çi neş belê. Yasîrul xeberu we yemdî zemanu îmkanil qudûmî aleyha. Tamam. Û zemanê ku mesela xeber gihîşte mêrik ji mêrik jî ji wê ciyê xwe bigihê ma ba jinikê. Belê. Ew zeman derbas bû şûnda derbas bû. Tê hukimkirinê li ser nefeqe bi jinikê re. Men. Hekaw fi rewdetî tebe'en lişşer'î. Men. Wel mu'teberu fil mecnûnetîn. Men. We murahiqetîn. Men. A mecnûne û a murahiq yanî tam balix nebîye berbilûxê ye. Mu'teber erdû welîyîn leha. Welî ê wan erd dike ji zewcê wan. Tamam. Wela ibrete bi erdihima enfusehuma ale zewci, ew bi erd dikin wa ji te re hazir in, ew ya. Îtîbar jê re tune, belê. Naam, lew sellemetil murahiqetu nefseha, teslîm kir, fetesellemeha zewcu, mêrî jî qebûl kir, we nexeleha îla darîhî, wê jî bir mala xwe, wecebetin nefeqetu. Qediya çi, belê. Nefeqe dibe wacib. Ve tesqutu nefeqetu bi nuşuzin, nuşuz çi ye? Ey xurucin an taati zewcî. Tamam. Emrê mêrik derkeve. Emrê mêrik çi ye? Di yataxê de ye, yanî başka ne. Belê. Welew bi men'i lemsin bila uzrin, uzr tune be destê xwe bidî mî. Taetê, taetê wî sadece li vîn tenê nîne zulama a. Nêka çi bike ji mêrik re? Zulam bêaqûbetiyê bike di malê de. Te çi bikim mesela te Subhanallah. Ana nüşûz nüşûz li vî tenê nîne tu her tişt îbarete ji li vînê nîne viya. Tu yanlişî di vir da. Serkêşiyê bike ji xwe ana nüşûz ew e serkêşiyê bike ha. Eslê nüşûzê pîrek serkêşiyê bike ha. Serkêşiyê çira dike? Tu bine nebe her tişt li wî qirasa neke ez olam. Her tişt ne ew tenê ye. Şer û qewxe daîm di malê de heye, pevçûn heye, qeyvan tişta te. Yemsîn bîla uzrîn be jî mena neyle ku teşê xwe bide kê, tesqutu nefeqetu kulli yewmî, nefeqê her roj saqit dibe. Tamam. Bî nişûzî bîla uzrî. Uzr tune be fî kullîhî di kullê yewmê de. Mene. Ve keda fî ba'dî di ba'dê yewmê de jî fî lasra. Çawa di di Ve nişûzû. Çima di nî di nîvê di nîvê rojê de çima saqit dibe ew? Di kullê yewmê de fî ba'dê yewmê de nişûz çê be saqit dibe. Çawa? Ve nişûzul mecnûnetî vel Seyda sabre Seyda ev ya bi serê min neket fî kullihî we ba'dihî ew çi ye ew? Dibê kî ve tesqutu nefeqetu bin nuşuzin welew bi men'i lemsin bila uzrî. Tamam. Neyle lemsa ji destê xwe bidê kî. A bê uzr. Ey tesqutu nefeqetu kulli yewmîn. Nefeqê tamamê rojê saqit dibe. Bin nuşuzî bila uzrîn bê uzr fî kullî di kulê rojê de. Ve keza nefeqê fî ba'dihî. Di badê yewmê de jî saqit dibe. Yanî ku hinkî mesela dabe hinkî nedabe ew hinkê mayî saqit dibe. Yanî mesela em bêjin heta nîvro îtaetsiziyê nekiriye ji nîvro bibe ku ji nîvro. Heta nîvro tu sorinkî tune be nîvro pêya sorin çêbûye êvarê hesab. Tamam xweş tamam para. Nuşûzul mecnûnetî wel merahiqetî kel aqîletil balîxetî. Wekî aqîla balix e. Ev jî çi ye? Teslîm bibe heqê wê wacib dibe. Teslîm nebe heqê wê wacib neye. Nişûzê bike heqê wê radibe. Ez olan. Murahiqe de, di di murahiqê de ka livîn heye? Na. Nivîn, livîn tune. Heye tune. Murahiqa ber bilûxê birîm. Livîn heye wî. Wela livîn. Wa teslîm kiriye pêşî de derbas bû wî. Mele. Ve murahiqetun Ku erdu welî la ma we la ibrete bi erdî ma nuslim aleyh. Naam lew sellemetil murahiqetu nefseha fetesellemehe zewcu we neqeleha ila Yanî balix nebe, ez olan, balix nebûbe, ev ya hara barê carkî ji xwe sûc e. Hê balix nebîye. Îbarê ku bi xwend te dî. Belê belê li jorê bû, li jorê bû. Lew sellemetil murahiqetu nefseha fetesellema mêjî wî girt we neqeleha ila darî wecebet nefeqetu. Erê xwe teslîm kiriye ama ne mana ku ew ê here li vîna wê lo, ev wê manê nîna. Yanî murahiq e, murahiq e hê balix nebîye, ha çawa balix nebîye wê here balê? Balix nebîye jî ber. Belê ka kerem ke no. Ber bilû ye yanî artıq demekî ew ê wê de hene ka wê lê tê yanî. Dewam ke ez wan dewam ke. Wa ebaletu zewcîn. Ebalet çi ye? Ey kibru aletî. Belê. Yanî aletê mêrik mezin e. Tamam. Biheysu la tehmîluhe zewcetu. Jinik nikare tehemil bike. Tamam. Wa ebaletu zewcin ew maradun bîha. Xeberî wî tê ya. Nexweşî jinikê heye yadurru ma'ehu el watu. Uzrun. Wê nexweşînê zirarê bigê jinikê. Uzrun. A ew uzrun dibe xeberî wî ez zonim ha. Wa ebaletu zewcin ew maradin yadurru ma'ehu el watu ev ya uzrun. Dirava ji wetê de. Wel xurucu min beytihi bila iznin minhu nuşuzun. Ha aşta. Binê? Seyda çawa çêbû? Çê yanî? Nuşuz. Ev ya nuşuz e. Qe îca qe îcabî. Ya ewil çi bû yanî? Na îcabî te te got me got nuşuz çi ye? Xurucun an taati zewcî. Xurucun an taati zewcî. Ne wisa te got ku sadece xwe teslîm neke. Ama pê îzin ji malê ji derê ew jî nuşuz e, ew jî xuruca an taati zewcî ye. Belê kerem ke zonan. Lienne lehu ji mirik re ye eleyha li ser jinikê heqqel hebsî fî muqabiletî wucûbin nefeqetî. Belê. Îlla en yeşrife ala înhidamîn xanî li ser. Xerakirinê be, fetexrucu xewfen mined-darerî. Ew ayî, belê. Ji tirsa. We seferuha, sefera jinikê bi îznî me'ehu, bi mêrik re here, li hacetî ji bî îhtiyaciyê mêrik, ew li hacetî ya ji bî îhtiyaciyê xwe, ew wehdeha ya bi tenê here li hacetî ji bî îhtiyaciyê mêrik re, a sefera jinikê la yusqitun-nefeqete. Çimkî îzin heye, îzin, îzin heye zilam. A. We li hacetîha sadece îhtiyaciyê xwe bi tenê ve yusqitu fil asah. A. Çima li întîfayî temkînî, temkîn tune. Mize? Belê, belê. Nişûz tune, temkîn tune be ew jî radibe. Temkîn lazim, temkîn. Wesanî la tesqutu, çima li îznî fî seferî. Mêlikî tune. Belê. We mînhum men ecrel qewleynî fî seferîha li hacetîha ma'ehu. Belê. Îcra di her du ba her du qewla. He. Nefeqe wacib e ya saqit dibe. Sefera jinikê ji bo îhtiyaciyê xwe ema bi mêrik re ye. Ema ji bo îhtiyaciyê xwe dere. Nefeqe hinka gotiye wacib e hinka gotiye ne wacib e. Erê belê. Welew neşezet. Belê. Jinik bêemriya mêrik kir. Belê. Sehîfe sehîfe 430 ye Mela Nuh tu bi xêr hatî. Belê. Welew neşezet. Belê. Jinik bêemriya mêrikê xwe kir. Tamam. Fehabe. Mêrik çû cîkî de hunda bû. Tamam. Feataethu. Jinikê tekrar vegeriya got, Tamam hevaltiya te bikim. Ke en xerecet min beytihi. Bi xeyrî îznihi summa ade ba'de Bi xeyrî îznihi summa adet ba'de xeybetihi. Piştî mêrik çû û car din jinik hat. Lem tecib nefeqetuha zemenet taati fil asah. Çima li întîfai teslîmî we tesellum. Çimkî ew ê xwe teslîm hê nekiriye, ji mêrik jî wê teslîm nekirtiye. Belê. Wesanî tecîbû çima li ewdiha île taat. Çimkî vegeriya bal taatê ve wacib e. Vegerê bi vegerê wacib e. Ve terîquha alel ewwelî. Belê. Terîqa Li ser qewlê ewel fîlûcûbî ku nefeqe bibe wacib mêrik jî çi ye, xayib bîye, ev e, En yektube el-hakimu ba'de ref'îha, ref'a jinikê el-emre îleyhî kema sebeqe, wekî pêşa derbas bû, ew e hakim mektûbekî bişîne eger hakimê cihê ku mêrik li wê derê ye ji wê bişîne, bêje ku efendim va jinik di emrê te re hazir e, bûrin kerem kir, were wê bûre. Belê. Ey bişîne kema sebeqe li hakimî beledîhî, hakimê beledê minik re, liyuallimehu bil halî, ji bo ku wî halî bielimîne bi halê ku va jinik vegeriyaye. Fe în ade, eger ku mêrik vegere. Belê. Ew wekîluhu, wela adiye nexweş e. Belê. Çima? He? Çima? Heta bi ser demîra merfûa muttesil va ye bê îada munfasilê û bê feslê ne caîz e. Ha, xweş. Tamam. Fe în ade huwe ew wekîluhu gere bû. Rast e. Tamam. We îşte fe în ade ew wekîluhu. Tamam. We îstenefe We îstenefe tesellumaha, ji nû ve wê qebûl bike, adetin nefeqetu, nefeqe vegere. Belê. We în mada zemenu îmkanil ewdî we lem yuced, zemanê îmkana vegerê derbas bû û îmkan veger çênebû, adet eyda dîsa nefeqe vedigere dibe wacib. Ê ka jinik nefetiliye? He? We în mada zemenu Mêrik natiye, mêrik jinikê em hakim re gotiye, hakim mektûbê şaniye. Tamam. Ew midê ku mêrik vegere bigihîje ba jinikê de jinikê qebûl dike jî derbas dibe û natiye sûcê mêrik a. Welew xerecet fî xeybetihi li ziyaretin li ehliha. Ne were? Welew xerecet jinik derkeve. Belê. Fî xeybetî, di xeybeta mêrik de derkeve lî ziyaretî ehlîha we nehwîha ke eyadetî lehum serîkî dide wan. Lem tesqut nefeqetuha middete zalîke middê wê yê adê. Qalehul Bexewî. Belê. Bexewî ewa got. Belê. Wel ashab. Qewlê Azhar, En la nefeqete li sagiretin la tehtemilu l-wet'e. Belê. Ew sagira ku tehemila wet'ê nake, bi ava pêşîn de murahiqe, murahiqe tehemila wet'ê dikira. En la nefeqete li sagiretin la tehtemilu l-wet'e. Ez ola yanî fiqih hema tiştê ku bibêje dîrek dikeve serê te. Ne wisa ya, tu îro, tu îro, tu îro, tu îro, bi godarî ke min, tu îro rabî biya ji miletê re bê, ey mileta aferoz bika. Aferoz ma. Tamam. Ew bê tehemila wê hebe, tehemil, karibe. Ez ola ne bal, ne, ne balix be îro. Murayîqê binere, murayîqe kî ye, ber bilûxê ye. Sey ez ola di, di qanûnê ana da, Yanî yek pîrekekî ku balix nebe ya mêrekî ku balix nebe yanî îlîşkiya pê re yanî sûcekî mezin a. Lê loma divê ma. Mala ölçüyê xelqê nine ölçüya îslamê nine. Tamam tu bêje. Dewam bike zilam dewam bike. Belê. Belê. Wela ger en la nefeqete li segîretin la tehtemilu l-wet'e. Çima li teazzurîhî li manen fîhî, teazzura wet'ê jî bi mana jinikê de ye, yanî sûclî jinik e, ken naşîzetî. Belê, weka naşîzet. Ya ku îta'a merik terk dike. Belê. We sanî testehîqu we qewlê dî ye. Belê. We heye jinik ma'zûretun fî fewatî wetîha kel merîdetî we retqaî. Belê. Çawa A nexweş a retqa uzur ji teref wan de ne mezûr in, eviya jî mezûr in. Yanî uzur ji alî pîrekê de. Fereqe lewelu, qewlê eber ku gotiye la nefeqete, ferqê kîne di navbeyna merîdê û retqayê de û navbeyna sexîrê de. Belê. Bi-enne l-merede yetreu ve yezûlu, nexweşîn peyda dibe û nexweşîn radibe. Tamam. We retqu mani'un daîmin, Qed radiye bî. Mêrik jî pê razî bîye. Pê razî bîye yan sorina mêrik tê tune ye. Û demekî ew çaxê eva eva merîde nefeqê wê radibe lê eva retqa ranabe. A merîde jî ranabe guzim a merîde jî ranabe çimkî geçicî ye yan. Tamam. Belê zona. Wel xilafu heysu aradat ale zewci ew sellemet lehu. Xîlaf wexta ku bê erzkirinê li ser mêrik ya xwe jêr teslîm bike. We îlla eger ku eradet û selemet tune be, fel hukmu ma sebeqe fil kebîretî. Yanî nefeqe radibe. Bê erz nefeqe radibe. Belê. We şemiletil îbaretu, şamlî seviye jî, ma îza kane zewcu saxîren eyda. Îca ku mêr jî biçûk be, e. Ve huve ewlâ bi ademi l-vücûbi. Minel kebîreti. Minel kebîri. E, çawa yanî? Ku mêrik biçûk be, jinik xwe jê erz bike jî dayî, mêrik biçûk e, sûcê mêrik tune ye kî. Yanî nefeqe ku dibê Wel azher en la nefeqete lî segîretîn çima ji bo te'zira wetiyê îca ku mêrik segîr e. Ew jî nefeqe tune. Ew jî nefeqet e. Tamam. Belê. Ve we'ida bi'ademil vücubi min. Tamam. Wel azher. Enna nefeqe tecibu li kebiretin ala sagîrin. Ha. Aşt. Jinik mezin, mêrik biçûk, nefeqê jinikê li ser mêrik wacib dibe. Aha. Sagîrin la yeteetta minhu'l cima'u. Tamam. Ve qed aradet nefseha ala veliyyihi, gote wa ez jina wî me jê re hazir im. Tamam. Çima? Liennehu la mani'a min cihetiha vel mani'u min ciheti. Ha. Tamam. Ji teref mêrik de engel tune, engel ji teref mêrik, jinikê de nine ji teref mêrik de ye. Belê. Ve sanî la tecîbu. Wel azher enneha tecîbu gote sanî ne wacib e. Erê, we we mezûr in. We we mezûr in fî fewatil cîmaî aleyhî ku nikare îşkî bike ew ya uzr ji teref mêrik de ye. Belê. We îhramuha bi heccîn ew umretîn. Belê. Îhrama jinikê, îhramê bi heccê we ya umrê be, bîla îznî, mîne zewcî, nuşûz. A, belê. Nuşûz a binê çiqa nuşûz nuşûz alana wê genîş e zolama. Yani mutlaq îtaa mêrik a, mutlaq îtaa mêrik e. Di xeyrê di xeyrê bêemriya Xweda da be, di xeyrê bêemriya Xweda da be ku bêemriya mêr bike nişûz e. Belê. Çimkî îhramê bi hecê bi umrê îhrama re îlîşkî nabe. Erê. Ji bo ku îlîşkî nabe çi ye? Dibe nişûz cinik. Cinik dibe nişûz. Belê. Naşîze. Belê. İn lem yemlik tehlîla çawa? Bi en kane ma ehremet bî ferdan ala qewlî. Diyelim ki Heca ferz e, umre ferz e. Hecê îhramê xwe kiriye ama îhramê wê îhramê ferzê ne. Yanî ku çi? Nikare veke. Tamam. İlk heca wê ye. Tamam. Ê mêrî nikare veke îhram. A ew çaxê ez olan. În lem yemlik tehlîl eger mêrik nikaribe wê veke a nikaribe wê veke û vê cirabiya xwe kiriye kê aviyat me nişûr. Belê. Yanî nefeqeyê jinikê wê gavê tune ye. Belê. Ve în meleke tehlîl a çawa be bi en kane ma ehremet bî tetewwe'en. Ew ferdan alel azher. Yaxud jî ferd alel azher kema teqeddeme fil heccî fela ey feleyse îhramuha bi nuşûzî. Yanî ew mêrik re wê veke a ê ku ew jî vebe. Gere veke nîne yanî îhrama wê ne nuşûz e kare veke bi zorê be jî kare veke. Ê belkî pê nikaribe xwe viya viya heca xwe dewam dike û diçe. Ew ê ana wî jî bêje ew ê ana wî jî bêje belê. Yanî piştî ku heca ferzî nîn be. Tamam. Ji a sunnet re mêr kare wê ji îhrama derxe piştî ku kare derxe nefeqê wê saxir nabe. Ê tamam. Fela ey feleyse îhrama bi nuşûzin heta texruce. Heta ku derê. A. Fe misafiretun li hacetiha. A ew çaxê. Heta ku ji îhrama derkeve wê gavê misafir e ji bo îhtiyaciyê xwe re diçe sefer. A belê. Fe în saferet bi îznihî seqetet nefeqetuhu. Çima? Fil azhar kema teqeddem. Ew bi xeyrî îznihî fe nasîcetun. Çimkî sefer ji bo xwe dere ya. A ji bo xwe diçe. Rast e rast e. Tamam xweş. Ne ji bo mêrike diçe Tamam sefer, tamam ji bo xwe tamam diçe sefer. tamam tamam. Kema teqeddeme enne xurucaha bi xeyrî îznihî ku nuşûzun. A ku bi xeyrî îznihî be û ji bo îhtiyaciyê xwe be ê mêrik be jî bê îzin be û nuşûz e. Ama ku bi îzna mêrik be jî ji bo îhtiyaciyê xwe be dîsa nuşûz e. Belê. Ew xerecet bîma zukire bi îznîn ji bo îhrama ya umrê îzna mêrik fefil asah leha nefeqetun ma lem texruc. Tu ku de çûyû? He? Fenaşîzetun kema teqedeme enne xurucaha bi xeyrî îznî nuşûzun. Ew ya me got ya qediya. Tamam ew ehreme. Ew ehremet. Bîma zukire. Ehremet bîma zukire îhram hec û umrê girt bi îznî. Tamam. Bi îzna mêrik fefil asah leha nefeqetun jinikê re nefeqe heye ma lem texruc heta ku ji îhrama derneket. Tamam. Çima lienneha fî qabdetî. Tamam. Di bin ew destê mêrik de ye. Tamam. Wesanî la nefeqete çima li fewatil îstimtaî bîha îstimtaa pê fewte. Belê. We difîe ev qewlê ku dibê la nefeqete li fewatil îstimtaî ye lienne fewatehu fewate îstimtaî li sebebin edene huwe fî. Ku ew sebeb jî îhram e, ji bo îhrama mêrik tê de îzin daye, ev ya ku ji bo ku wî îzin daye nefeqe kesilmiş nabe. Îca dewam ke feiza xerece. Feiza xerecet femusafiretun lihacetiha. Ji bo îhtiyaciyê xwe di seferê de. Fe în kane zewcu meaha lem tesqut nefeqetu alel mezheb. We îlla eger ku mêrik pê re nîbe fetesqutu alel azhar. Kema teqeddeme. Belê. Xweş. Kema teqeddeme wekî û derbas. Belê. Ve sewan xerecet bi îznîhi em bi xeyrî îznîhi. Tamam. Çi bi îzna wî derketibe çi bê îzna wî derketibe. Çima li wucûbil îznî fîl îhramî. Li wucûdî ez wan li wucûdil îznî fîl îhramî. Ji bo ku yanî piştî ku ji îhrama derket. Tamam. Yanî ew di bin destê merik de ye ew ya nefeqe dewam dike. Tamam. نازولم فتسقط في الأظهر كما تقدم سواء خرج بإذنه أم بغير إذنه. شدر كتبه إذنوي جي إحرامها يا جماله. فإذا خرجت كمسافرة لحاجتها فإن وقتك جنك دركت جي حرامة. هذه مسافرة جبي احتياجية أخرى. تمام. لبرد شوان فتسقط على الأظهر كما تقدم وسواء خرجت بإذنه أم بغير إذنه. لوجود الإذن في الإحرام. جبر كد إحرام هذا إذن دا يعني فرق ناكا. يعني چه به إذن به چه به إذن به وقتی که إحرام درجي عندي نفقة جرا واجب ناكا. ألو سيدا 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 مالوي سجي دركت ويمنعها بل ما قلتش أو أحرمت أم جدا بقول أو أحرمت بما ذكر يا شريك كتا إحرامها واقي كما جو بما ذكر بإذن أمريكا إحرامها. ففي بحج عمره. بحج عمره بإذن أمريكا إحرامها. ففي الصحة قولها الصحة لها نفقة. جرى نفقة هي ما لم تخرج حتى درنه. شما لأنها في قبضتي. والثاني اللي لا نفقة النفقة جات شما شما لفوات الاستمتاع بها نقارة هربالة إحرام هذا يعني البالة يجي المالة أما الإحرام هذا ودفع بأن فواته لسبب أذن هو فيه. يعني جبوي سببك كم ميرك إذناوي دايا ديا لفوتيا السبب ميرك نفقة فوت نابه نابه. فإذا خرجت جنك دركات فمسافرة لحاجتها أو مسافرة باحتياجية أخرى أو شغل نفقة رادة. فإن كان الزوج معها نانا اگر ميرك بيرايا وإذناوي دايا لم تسقط نفقتها النفقة وساقط نابه على المثل. وإلا أجر ميرك نبي رابع فتسقط على الأظهر سرقوا الأظهر ساقط مجبور احتياجي وقتني دركات يعني كما تقدم. وسواء خرج بإذنه أم بغير إذنه ميرك نبي رابع شو بإذن ميرك دركات به شو بغير إذن ميرك دركات به شوانينا نفقتنا شما لوجود الإذن في الإحرام أبيض بعلته شو؟ نفقك نفقة لنا كيف شما چونکی إذن داید إحرام دا گوتیه کاری که بی إحرام يعني کاری حجب و پیراج در نکتیه. لوجود الإذن في الإحرام أبي يأخذ دبر چه؟ يعني السبب چیه؟ لوجود الإذن في الإحرام أو كذا نقرأ. سبب يمكننا سبب كم أو نفقة جي ساقط به. إيه. إذن ده. إذن ده إحرام ده چه برادر كتبه چه برادر نكتبه. إيه. إذن ده. إيه. برادر كتبه شو نفقة واجبه. إيه. برادر چوبه احتياجي خو. إيه. وچه نفقة نه واجبه للظلام نه واجبه. يعني أظن أبركي خد بر بيا ما أقول لم تسقط نفقته على المذهب ساقط نابت شما لوجود الإذن في الإحرام. چونكي أمبيجن فتسقطو علة السقوط إذن دانا إحرامي نابه سبب سقوطها تام ترس تشتكيه أنا. فإن كان الزوج معها لم تسقط نفقتها على المذهب. إيه. وإلا فتسقط على الأزهر. تمام كما تقدم. نطلع عود بيسر مذهب نطلع بيسر أزهر. تمام. سواء خرج بإذنه بغير إذن لوجود الإذن في الإحرام. يعني كو إذن تنبه من السيدة كو إذن تنبه جغش بني ناشيزية أم نفقه بش بنيت كبه إيجا كو إذن هبه دقة قلت أنا. Eger mêrik pê ra derê nefeqê wê saqit nabe. Eger pê ra derê neyê ev ya ji bo îhtiyaciyê xwe derket nefeqê saqit be. Ev ya xwe de ber tevî ha. Erê erê rast e. Ha tamam. Esabekumullahu xeyren kesîra emanetê xwe da qatirê be.